Irooj, high five ñan armej ṇe turuṃ lewōj. Ba ñan er im ba, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Praise Jesus. Jen wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ilo jọteen in rainin, kōmij aje wōj utiej im nōbar im kaṃṃoolol ñan eok āinwōt ke ej tōllọk ṃō Anij. Ij jar bwe Irooj men ṇe an Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en itok im iṃwe kōm. Kōṃṃan bwe kwōn obrak, kobrak kōm ilo anbwin Anij Jemām ilañ, ejjeḷọk kōm. Ak en kwe Jetōb Kwōjarjar, itok kōn kajoor, itok kōn maroñ. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Kōpeḷḷọk būruōm, kōpooj būruōm. Kōṃṃan bwe aolep naan ko renaaj wōtlọk ilo jọteen in rainin, renaaj wōtlọk ioon bwidej eṃṃan. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok ilo jọteen in rainin. Im jar im ba koṃṃool wōt. Im aolep ren laṃōj im ba, hallelujah, come on. Hallelujah. Ewōr juon river dān in mour eo, fountain eban bōjrak an tok. Ej kōpeḷḷọk throne an Luther, dān in river tọrtok ilo ña. Come on, ewōr juon river. Ewōr juon river dān in mour eo, fountain eban bōjrak an tok. Ej kōpeḷḷọk throne an Luther, dān in river tọrtok ilo ña. Jino aṃ koṃ laḷḷọk, jino aṃ koṃ ñan aebōj in im ilo river in, im ilo river in. Jino aṃ koṃ laḷḷọk, jino aṃ koṃ ñan aebōj in im ilo river in, im ilo river in. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe. Come on, ewōr juon river. Ewōr juon river dān in mour eo, fountain eban bōjrak an tok. Ej kōpeḷḷọk throne an Luther, dān in river tọrtok ilo. Come on, bar juon peron, ewōr juon river. Ewōr juon river dān in mour eo, fountain eban bōjrak an tok. Ej kōpeḷḷọk throne an Luther, dān in river tọrtok ilo ña. Jino aṃ koṃ laḷḷọk, jino aṃ koṃ ñan aebōj in im ilo river in, im ilo river in. Jino aṃ koṃ laḷḷọk, jino aṃ koṃ ñan aebōj in im ilo river in, im ilo river in. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Hallelujah. Come on, jej itok bwe jen tuwaak ilo river in. Tuwaak ilo river in mour, kūr ñan etaṃ Irooj. Itok ñan ijin. Itok ñan ijin, ewōr juon ñan ijin. Jino, juon rebā, jino aṃ ñan e. Hallelujah. Ewōr jete ej pojak in wanniñeañḷọk ippān Jisōs? Ej anniñeañḷọk. Ej tarrōkeañḷọk. Im ep, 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 ilo rebā in. Ep, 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 ilo rebā in. Ej anniñeañḷọk. Ej tarrōkeañḷọk. Im tuwak, tuwak ilo rebā in. Tuwak, tuwak ilo rebā in. Ej anniñeañḷọk. Come on, nōṃba ñan e. Jen laṃōj, laṃōj ilo rebā in. Laṃōj, laṃōj ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Hallelujah. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ejjeḷọk meḷeḷe kōn kwe ri-pilo rej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ ej bōk kōn aō mour kōn tōmak. Ejjeḷọk meḷeḷe. Oh, hallelujah. Iban bar mour kōn ta ij lo. Iban bar mour kōn eñjake. Bwilōḷ in ijeḷā ko pād ippa. Ijeḷā ko maroñ e aolep men. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ejjeḷọk meḷeḷe kōn kwe ri-pilo rej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ ej bōk kōn aō mour kōn tōmak. Ejjeḷọk meḷeḷe. Hallelujah. Oh. Come on, jilkinṃaan, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Oh, ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ejjeḷọk meḷeḷe kōn kwe ri-pilo rej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ ej bōk kōn aō mour kōn tōmak. Ejjeḷọk meḷeḷe. Hallelujah. Come on, nōṃba ñan Jisōs, iọkwe pād ie. Jisōs. Ñan kein aō pād ijin, im juon jikin eo ettōṇọ ijo marok ej pād. Ij ḷodik ko ie. Iar kajjioñ kōn aolepen aō, ak iar jab maroñ in wiin kōn wōt aō eñtaan. Ejjeḷọk aō maroñ. Ear ejjeḷọk jikin aō kone, ak iar pād im ioon juon eṃṃaan, ej ba ñan eō bwe ña ij jab make ḷọk ia. Ear kotak eō im ukōt eō im kōmour eō im uñūr eō. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō im kannemkwōj eō indeeo. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr, koṃṃool Irooj. Ḷōmṇak kein aō pād ijin, im juon jikin eo ettino, ij marok ij pād, ij lo dik eo ie. Ear kajjioñ kein aolepen aō, ak iar jab maroñ in ween kōn wōt aō in kal. Ejjeḷọk aō maroñ. Ear ejjeḷọk jikin aō kone, ak iar pād im ioon juon eṃṃaan, ej ba ñan eō bwe ña ij jab make ḷọk ia. Ear kotak eō im ukōt eō im kōmour eō im uñūr eō. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō im kannemkwōj eō indeeo. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr, koṃṃool Irooj. Eṃṃan, ba ñan eḷ ke eṃōj an luuj. Eḷ eṃōj an luuj. Iaan eṃkwōj, iaan eṃkwōj, iaan eṃkwōj. O, eḷ eṃōj an luuj. Iaan eṃkwōj, iaan eṃkwōj, iaan eṃkwōj. O, eḷ eṃōj an luuj. Iaan eṃkwōj, iaan eṃkwōj, iaan eṃkwōj. O, eḷ eṃōj an luuj. Iaan eṃkwōj, iaan eṃkwōj, iaan eṃkwōj. O, eḷ eṃōj an luuj. Iaan eṃkwōj, iaan eṃkwōj, iaan eṃkwōj. O, eḷ eṃōj an luuj. Iaan eṃkwōj, iaan eṃkwōj. Ear kotak eō im ukōt eō im kōmour eō im uñūr eō. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō im kannemkwōj eō indeeo. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr, koṃṃool Irooj. O. Hallelujah. O. Come on, jouj im bar al ippān doon ilo kọọr. Ear kotak eō im ukōt eō, kōmour eō im uñūr eō. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō im kannemkwōj eō indeeo. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr, koṃṃool Irooj. Koṃ lelōñḷọk ainikemej eo ej pād ie. Leḷọk continue in nōbar Anij. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, I don't know how many of you had gathered here tonight. Maybe you're here and you have something you want to be prayed over. Maybe it's sickness. You want to see signs and miracles tonight. If this is you tonight, please come forth. We have pastors and ministers are ready to lay hands on you tonight. Come forth. Itok bwe jen jar kōn doon ilo jọteen in. Kwōjaje kajjien armej eṇ ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Kajjitōk ippān etan im ta men in aikuj eo kōṇaan jar kake. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Im wāween an eklejia in jar. Wāween an eklejia in jar. Ej jar kwaḷọk. Kwōpojak ke in jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ? Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jọteen in. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Jipañ kōm Irooj Jisōs. Kake ñan kōm Irooj Jisōs. Letok ñan kōm. Meet aolep aikuj ko am. Ij lewōj aolep rein rej online Irooj Jisōs. Eṃṃan. Irooj ilo jọteen in im kobatok ilo jọteen in. Ij jar bwe kwōn kake im kōṃṃan bwe en bwe Irooj Anij. O, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kwōj Anij in uwaak, kwōj Anij in kake. Kwōj Anij eo eobrak kōn jouj im tūriaṃo. Im jọteen in kōmij jar im raḷe ippān doon im lewōj aolep aikuj kein am. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, lōṃōj kōn juon ainikien anjọ ilo jọteen in. Hallelujah. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. God bless. God bless. Kwōmaroñ jijet, you may be seated. Wow, it's an awesome. Eḷap an eṃṃan bwe jej koba ippān doon. Amen. Ekwe, jej itok ñan ad kaṃṃoolol aolep ro rej serve, ro raar serve ilo Nabōj, ilo wiik eo jeṃḷọk, jemaroñ ke leḷọk bwijin, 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 bwijin kabbokbok ñan awesome leader rein ilo Kings, ilo jọteen in rainin. Kiiō jej itok ñan ad kōṃṃane welcome eo ad ilo Kings, ñe ej kab first time in aṃ kobatok, kwōmaroñ ke kain ṇe lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im greeter rein ak rein rej bōk eddoin first time renaaj iwōj im lewōj juon aṃ card. Card in, lelōñḷọk wōt peiṃ, kaṃṃoolol Anij bwe elōñ rej tōritak im lale rein, bar kaṃṃoolol Anij kōn aṃ kobatok. Im card in kwōnaaj kanne, ejjab bwe kwōn erom member ñan Kings. Ak kōnke kōmin kwaḷọk aṃ kea eok im iọkwe eok ilo wiik in. Im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kōṃṃane juon decision eo elukkuun eṃṃan. Ewōr ijo, ewōr ijie, jouj im leḷọk aer card, koṃ lukkuun eṃṃool, jemaroñ ke kaṃṃoolol rein ilo ad leḷọk karuwainene eo ad. Ejjab kiiō, kōttar, jen ṃokta karuwainene rein me relukkuun aorōk im rej kobatok ippād ilo jọteen in rainin. Jemaroñ ke leḷọk kaṃṃoolol ippād, epād Pocahontas, Kings Pocahontas. Im epād Kings Clarksville. Epād ippād bar Kings Russellville. Epād ippād Kings Rogers. Im Kings Fayetteville. Epād ippād rein im rej tune in ilo online jān Kings ko kajjojo. Epād ippād Kings Berryville, Arkansas. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok. And we have Kings Alaska. Woo! And we have Kings Springdale. Eḷap ad kaṃṃoolol aolep, koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami kar kobatok. Oh, Epād King, oh, the newest location we have is in here, King Siloam Springs, Arkansas. What a blessing we have here. Elōñ rein im rej tune in, koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami tune in ilo Kings, ilo jota in rainin, ilo etan Doctor Morocco, im Pastor Colleen, im Pastor Josh, im Pastor Shannon, im rikaki ro rej tōl kōj, Pastor Don, im Pastor Pete, koṃ lukkuun eṃṃool. Jekdọọn ñe rej jako ijin, ak koṃ lukkuun eṃṃool, im jemaroñ ke leḷọk karuwainene eo me ej make make wōt ad ri-Ṃajeḷ. Jemaroñ ke leḷọk. Oh, we have King Springfield. I'm so sorry. Can we just give a, okay, thank you, thank you, thank you. I'm so sorry. Jemaroñ ke leḷọk karuwainene eo ad ej make wōt ilo ad kōṃṃane ilo jota in rainin. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ wōj. Jouj im lale kōjjeḷā kein. Iọkwe, eta eo Yoyo Toby, im koṃṃool kōn ami kobatok ilo Kings, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im ṃweeṇ. Ñe ej kajjioñ kōttan aṃ kobatok, scan e QR code in. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in im kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Iọkwe aolep baaṃle, King Case ej kōṃṃane laḷ eo ilo Oktoba 31 raan. Ñe kwōṃōṇōṇō im donate tok candy and prizes, jouj im drop e ilo Next Step table. Koṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table kab visit waj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Praise God. Ko erkein naaj kōjjeḷā ko. Im ippād ilo jota in, epād rikaki ro jined im jemed im jekōṇaan welcome erro. Āinwōt ke jej itok bwe jen welcome erro ilo jota in. We just want to give honor and welcome to one of our pastors here that's joining us tonight. Jemaroñ ke jutak ippān doon. Can we all stand as we welcome and honor Pastor Daniel and Pastor Karen? Koṃ maroñ bar jijet ippān doon. You may be seated again. Eḷap ad ṃōṇōṇō. We are very joyful because they are with us tonight. Amen. Ekwe, Anij leḷọk ñan rikaki in eo me enaaj itok im kōketak kōj ilo ad itok bwe jen plant seed. Ewōr jete epojak in plant seed? Who's ready to plant seeds tonight? Ewōr jete ri kōtḷọk an ṃwiin? Who's ready to plant a seed tonight? Amen. Leḷọk ñan rikaki Rani. Hallelujah. Iọkwe in jota. Good evening. Ak ñe epād Baibōḷ aṃ, kōṇaan bwe kōjro en ālōkḷọk ñan 2 Korint. If you have your Bibles, please open up to 2 Corinthians. 9 im 6 im 7 eoon. Chapter 9, verses 6 and 7. Ej kōnono āinwōt in ej ba, keememej men in, eo ej share ine ko reiiet, enaaj dik an ṃadṃōd. Eo ej share ine ko relōñ, enaaj ḷap an ṃadṃōd. Innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon, jab kōn kōlmarok, jab kōn kōṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Aolep ren ba ṃōṇōṇō. Everyone says cheerful giver. Im ilo arro pojak, ewōr jikin ko kōjro ej tōmak kake, ewōr adeañ vision ijin iṃaan. Ak naan in an Anij ej ba, keememej men in, eo ej share ine ko reiiet. The word of God says, remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly. Ak kōjro ej aikuj in share eḷap, ebajjeet kōnke eḷap juon kain in. But we need to sow plenty because the harvest is plenty, but the laborers are few. Im ñe kōjro naaj leḷọk ilo ṃōṇōṇō, aolep ren ba ṃōṇōṇō. Everyone say cheerful. Innām Anij enaaj kōjeraaṃṃan kōjro. If we give cheerfully, the Lord will bless us. Ñe kwō aikuj an envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād. If you need an envelope, please lift your hands where you're at. Ushers are going up and down the aisle. Ña ij leḷọk ñan kōrā jera bwe en jar kōn men in leḷọk in, Minister Alma. Hallelujah. Kwōpojak ke in leḷọk? Amen. Jemaroñ ke jutak ippān doon? Jej itōn jitōñḷọk north, south, east im west, im tōmak kōn north, south, east im west. Jete ri tōmak ijin? Amen. Ekwe jen jar im kaṃṃoolol Anij kōn seed kein. Irooj Anij ḷapḷap, kōmij kaṃṃoolol eok kōn seed kein rej plant ilo jọteen in rainin Irooj. Kwe eo kwōj utdikdik Irooj, kwōj bōktok jān north, kwōj bōktok jān south, east im west. Kōmij tōmak eok, kōmij claim e. Harvest in ej pād ilubwiren peim Anij. Im kōmij lewōj ñan eok Irooj Anij. Jar Irooj Anij ḷapḷap kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ilo Irooj Anij, ilo etan Nejiṃ Jisōs. Amen, amen. Jouj jen leḷọk. Biko ṃokta aelōñ eo im kwōjarjar eo an, im enaaj kwaḷọk men otemjej ñan eok, men otemjej ñan eok. Biko ṃokta aelōñ eo im kwōjarjar eo an, im enaaj kwaḷọk men otemjej ñan eok, men otemjej ñan eok. O ñe kwōj maro itok jān dān in mour, im ñe kwōj kōle bwe Jisōs bread in mour. O ñe kwōj maro itok jān dān in mour, im ñe kwōj kōle bwe Jisōs bread in mour. Ilo ad kōttōpar, ilo ban im ṃōjṇọ, ilo men otemjej, kwōn kappukot im kwōnaaj lo. Ilo ad kōttōpar, ilo ban im ṃōjṇọ, ilo men otemjej, kwōn kappukot im kwōnaaj lo. Ñe kwōj maro itok jān dān in mour, o im ñe kwōj kōle bwe Jisōs bread in mour. O ñe kwōj maro itok jān dān in mour, ñe kwōj kōle bwe Jisōs bread in mour. Amen. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Who wants to be blessed? Im ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul. As we prepare our hearts to give the tithe, im men in joortak ko jet. Our tithe and offering. Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa. You brought your Bibles, please open ñan Jabōnkōnnaan. To Proverbs. 3 jebta. Chapter 3. 9 kab 10 eoon. Verses 9 and 10. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul. As we prepare our hearts to give the tithe. 9 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. It says, "Honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops, and your barns will be filled to overflowing, and your vats will brim over with new wine." Ña tōmak eñin ej key eo bwe jen jeraaṃṃan. I believe this is the key for us to be blessed. Ñe kōjro naaj armej in kautiej Anij. If we will be people who honors the Lord ilo jeraaṃṃan ko ad, in our wealth, Anij enaaj kōjeraaṃṃan. The Lord will bless us. Ebajjeet? Why? Kōnke ej ba ilo 10 eoon. Because it says in the verse 10, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein. And then if you do all of this, innām iṃōn wheat ko aṃ. Says, then your barns im nien wain ko aṃ. And your vats renaaj obrak. Will be filled with overflowing. im lutōkḷọk. Ewōr jete kōṇaan obrak im lutōkḷọk ilo jeraaṃṃan? Who wants to be filled and overflow? Jọteen in. Tonight, jej itok bwe jen kautiej Anij. We're here to honor the Lord. Ilo ad leḷọk joñak ṃōkaj. As we give the first fruits in jeraaṃṃan ko ad. Of our blessings. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. If you need an envelope, ushers are going up and down the aisle. Kwōj pād ilo online. If you're online, eñin wāween leḷọk ilo online. This is how you can give online. Ej pād ilo screen in ṃaan. As you can look at the screen up ahead. Juon ṃōttan joñoul. Our tithe. Im men in joortak. And our offerings. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Lift your hands if you need an envelope. Hallelujah. Key eo ñan jeraaṃṃan in ej kautiej Anij. The key to blessing is to honor the Lord. Ilo jeraaṃṃan ko ad. In our wealth and blessings. Hallelujah. Elōñ ke jej likjab jāne? Lelōñḷọk peiṃ im kalikar. Did we miss anyone? Please lift your hands. Oh, Jesus, koṃṃool. Kwōpojak kōn leḷọk eo aṃ? Ak kōjro naaj jar. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein im kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan ko am. Kwōj ba joñak ṃōkaj in leen jikin kallib ko am. Jọteen in kōmij itok bwe kōmin lewōj jān jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā. Kōjeraaṃṃan armej rein im rej leḷọk ilo online. Kōjeraaṃṃan er barāinwōt. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jen leḷọk. A thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy." All creation cries, "Holy." You are lifted cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Hallelujah. Oh, Jesus, koṃṃool. Kwōn joḷọk jidik iien. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im total surrender. Ba, Irooj, ña e, ña e ilo jota in. Oñūr eō ilo jota in. Ṃokta jān ad roñjake naan eo an Anij ilo jota in, kōtḷọk jidik iien bwe Jetōb Kwōjarjar en visit kōjro ilo jota in. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Juon wōt bōro ippān doon. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs im utiej Im aiboojoj ñan Jisōs ilo jọteen in. Etōllọk in bōk utiej. Etōllọk in bōk nōbar. Ej pād ijin ilo jọteen in. Hallelujah. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie. As we remain standing, Iban bar ilo juon iien aetok. I won't go any further. Ewōr jete ekōṇaan roñjake naan eo an Anij? Who wants to hear the word of God? Aolep lowaan ṃwiin. Everyone in here, I believe. Amen. Im ilo ad jutak wōt. And as we remain standing, Jekōṇaan bōk iien in. I want to take this time Ilo etan rikaki ro ad. on behalf of our pastors Im kaṃṃoolol erro. and thank Pastor Brackens in pād ilo jọteen in. for being with us tonight. Im eḷap ad utiej im ṃōṇōṇō. We're very honored and filled with joy. Bar juon alen ilo etan rikaki ro jined im jemed. Again, on behalf of Pastor Dawson and Pastor Betty, Ikōṇaan kaṃṃoolol erro kōn iien in. I want to thank you for coming here. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok. Come on, let's give a clap offering as we welcome Pastor Daniel Bracken Pastor Daniel and Pastor Karen Bracken. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Come on, give a clap offering tonight. Iọkwe. Hello. It's such an honor to be here. Eḷap aō utiej bwe in maroñ pād ijin. My son wanted to be here with us too, Daniel. Ḷaddik eo nejū, Minister Daniel. Minister Daniel ear kōṇaan pād ijin. I'm so honored. Eḷap aṃro utiej. Let's thank God again one more time. Thank you, Jesus. Leḷọk kaṃṃoolol ñan Jisōs. Oh, we bless you. We praise you. Pastor Karen. Hello, family. Iọkwe baaṃle. Hello, online. Iọkwe ro ilo online. One of my favorite things about coming to any King's Marshallese service Juon iaan men ko reṃṃantata ippa ñe ij ilọk ñan King's Marshallese is that it's like walking into rain. Kōnke jej ilọk deḷọñtok, āinwōt ke ña ij deḷọñtok im eñjake wōt, an wōt lepḷep. I have the experience every single time Aolep iien ña ij experience im eñjake of the rain of the presence of God. An wōt in aiboojoj an Anij wōtlọk. And it's so refreshing to me. Im elukkuun jipañ eō. I may not be able to speak your language. Ña ij jab maroñ in kōnono kajin eo aṃ. I know two things. Ewōr ruo wōt naan ijeḷā. Iọkwe. Iọkwe. And koṃṃool tata. Im koṃṃool tata. That's it. Errein. I would love to learn more. Ikōṇaan bar katak eḷapḷọk. But I understand the same spirit. Bōtab eḷap aō meḷeḷe ejja Jetōb in wōt. The power of God is in all, every time I come. Ej kōn kajoor eo an Anij aolep iien aō itok. You've paid the price in prayer. Aolep iien kwōj pād im jar. In worshiping the Lord. Im nōbar Anij. And made a place for his presence to come. Im kōṃṃan bwe aiboojoj eo an en pād ijin. And I always have such great expectancy when I come. Im eṃṃan aolep iien ij reiṃaanḷọk ñan aō itok ñan ijekein. Thank you so much. Koṃṃool tata. We love you. Eḷap am iọkwe koṃ. We want to prophesy over, you may be seated. Koṃ maroñ jijet, ikōṇaan kanaan. Before I preach to you, Ṃokta jān aō kwaḷọk ñan eok. I want to prophesy. Pastor Dodson asked me to prophesy over the extensions. Rikaki Pastor Dan ear ba ñan kanaan ioon aolepen extension kein. So we'll just do one at a time. Im jenaaj kōṃṃane juon ilo juon. So I don't know how to do that, but whoever, I don't know who's here. Ro me rej itok jān extension ko, jouj im jutak. Aolep leading rikaki ro, jouj im jutak. Yeah, great. Itok im kōṃṃane juon line ije. Itok im kōṃṃane juon line. Bwe jen itōn lewōj juon naan ñan extension eo aṃ. Ro rej lead extension. Yeah, perfect. So, how many? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Eight, nine. Hallelujah! Hallelujah! All right. I'm going to go quickly. Enaaj ṃōkaj. Because I feel of equal importance Kōnke ña ij lo an aorōk. to give a word to you Bwe jen lewōj juon naan ñan eok. from Scripture Jān naan kein an Anij. that's gonna change your life. Eo enaaj ukōt mour eo aṃ. It will change your life. Enaaj ukōt mour eo aṃ. It is revelation. Ej revelation jān Anij. You'll never be the same after. Kwōban bar āinwōt ṃokta ālikin aṃ roñ. Okay. All the way at the end. Let's go. I have Psalm 118, verse 6. The Lord is with you. Don't be afraid. Sam 118, Irooj ej pād ippaṃ, jouj im jab mijak. What can man do to you? Ta eo armej remaroñ kōṃṃan ñan eok? I'm helping you. Ña ij jipañ eok. To instruct. Im kwaḷọk ñan eok. To teach. Im katakin eok. And to release. Im release eok. Confidence. Ta eo bwe kwōn peran. I'm using you to break a spirit of fear off of people in that region. Ña ij kōjerbal eok bwe kwōn ṃane jetōb in mijak ilo ijo kwōj pād ie. Be strengthened with might. Kwōn kajoor kōn maroñ eo an. Receive a fresh anointing. Kwōn bōk kapit in an. In Jesus' name. Ilo etan Jisōs. Philippians 4:12. Pilippai 4:12. I know the plans I have for you. Ijeḷā plan ko aō ñan eok. Jeremiah 29:11. Jeremaia 29:11. I know the plans I have for you. Ijeḷā plan ko aō ñan eok. Plans to give you a hope and a future. Pepe eo ñan aō maroñ in lewōj kōjatdikdik. You're changing lives. Kwōj ukōt mour. And a spirit of fear over that region has tried to rule. Im ewōr juon mijak ej itok ilo ijo kwōj pād ie. You're breaking through. Kwōj pojak in breakthrough. What extension? Extension ta? Bearville. Bearville, Arkansas. Bearville. Okay. Is there bears there? Are there bears in Bearville? Elōñ ke bear? Elōñ ke bear ilo Bearville? I've given you the gift of wisdom, says the Lord. Ña ij lewōj mālōtlōt, Anij ej ba. Proverbs 16, verse 23, a wise man's heart guides his mouth. Jabōn Kōnnaan 16:23. And his lips promote instruction. Eo ej kōnono ej lale ta eo ej ba. Pleasant words are honeycomb. Naan ko remaroñ tōñal. Sweet to the soul. Tōñal ñan soul eo aṃ. And healing to the bones. Im ej bōktok kemour ñan diṃ. I'm not only giving you the gift of wisdom, Ña ij jab lewōj mālōtlōt wōt. But it's gonna release healing in marriages. Ak kwōnaaj maroñ in kemour marriage ko rej rup. And healing in the physical body. Im marriage, im etan kemour ñan ānbwin. Be encouraged. Kwōn peran. Be strengthened. Kwōn encourage im kwōn. The gift of wisdom is operating in you. Jeḷā bwe jetōb in mālōtlōt ej iwōj ippaṃ. Says the Lord. Anij ej ba. Hallelujah. Decatur, Decatur, Arkansas. Decatur, Arkansas. It's a bigger city, right? Yeah. There is demonic structures that I'm going to show you. Ewōr jet demon ko ña ij kwaḷọk wōj ñan eok. And give you keys on how to unlock those places. Im ña ij lewōj key ko me, bwe kwōn maroñ in kapeḷḷọk ijoko me raar kilōk. There is a great war that's going on. Ewōr juon tariṇae kwōj ioone. But I've called you. Bōtab ña iar kūr eok. I've anointed you. Im ij kapit eok. And I'm giving you keys to unlock Im ña ij lewōj key bwe kwōn kapeḷḷọk those places ijekein me raar kilōk. that are locked up by the enemy. Ijoko me raar kilōk jān ri-kōjdat eo. Whatsoever things you bind on earth will be bound in heaven. Ta ko me kwōj kamo i laḷ rej mo i lañ. Whatsoever things you loose on earth will be loosed in heaven. Ta ko kwōnaaj kōrọọlḷọk i laḷ renaaj rọọlḷọk i lañ. Receive a fresh touch. Receive and faith uñūr jān Anij. Over you. Bwe ej lewōj tōmak ñan eok. I'm touching your body, I'm healing. Ña ij kemour eok kiiō. Amen. Come on, amen. Acts chapter 4. Jerbal 4 jebta. And verse 33. 33. And with great power the apostles continued to testify. Im kōn kajoor eo an Anij raar jino aer kōnono kake. To the resurrection of the Lord Jesus Christ. Kōn jerkakpeje eo an Jisōs. With great grace. Kōn jouj eḷap. There is an unmerited favor that I've placed upon you and your people. Ewōr juon favor eḷap ña ij door ioṃ kab armej ro aṃ. And you're going to testify Im kwōnaaj kwaḷọk of the resurrection of Jesus kōn jerkakpeje eo an Jisōs. Through the release of miracles. Ilo aṃ kwaḷọk men in kabwilōñlōñ ko. Study the man of God. Kwōj aikuj in katak man of God. Study miracles. Kwōj aikuj in katak men in kabwilōñlōñ. Because through you, Kōnke jān kwe, through your wife, jān kōrejeraṃ, through this team, jān team in aṃ, will come a release of miracles men in kabwilōñlōñ renaaj release. That testify. Im kwōnaaj kwaḷọk kaki. The miracles will preach. Men in kabwilōñlōñ ko renaaj jino aer kwaḷọk. Lift your hands to heaven. Lelōñḷọk peiṃ. Holy Spirit. Jetōb Kwōjarjar. Jej aikuj ajar, ajar. Hallelujah. Proverbs 4. Jabōn Kōnnaan 4 jebta. Verse 20, my son and my daughter, pay attention to what I say. 20 nejū kwōn. Listen closely to my word. Keroñjake naan kein aō. And don't let them out of your sight. Kōṃṃan bwe naan kein aō ren jab ilọk jān eok. Keep them within your heart. Likūt eok ilo būruōṃ. For they're life Kōnke rej mour. to those who find them, Ñan ro rej pukoti. and health to a man's body. Im rej bōktok kemour ñan ānbwinnin armej. The Lord is going to raise you up to be a great teacher. Irooj ej kōṃṃan bwe kwōn rikatakin. A teacher of the word of God. Juon rikatakin kōn naan in Anij. And I see other men and women coming around you. Im ij lo bar elōñ ṃaan im kōrā rej itok im kapooḷ eok. You've been hitting the hammer against the opposition. Aolep iien kwōj eddāñ juon ama kōn men ko me repen. You've been doing your best. Kwōj kate eok joñan wōt aṃ maroñ. But the Lord comes now A Irooj ej itok kiiō. and releases fresh oil. Im ej letok wail eo an ekāāl. There's an assignment to get you to feel like you're alone. Ewōr juon jerbal eo me ej kōṃṃan bwe kwōn maroñ in ḷōmṇak bwe kwōj make iaam. But I'm using you to break through. Ak ña ij kōjerbal eok bwe kwōn break through. There's gonna come multiplication in this area. Ej pojak in wōr juon increase. This extension. Ilo extension in kwōj pād ie ej pojak in lōñḷọk im wōrḷọk. I'm gonna raise up many leaders. Im ña ij raise up elōñḷọk ri tōl. Through you. Jān kwe. Says the Lord. Anij ej ba. Healing your body. Kemour ñan ānbwinnūṃ. And giving you the desires of your heart. Ña ij lewōj kōṇaan ko an būruōṃ. There was an assignment that tried to take you out. Ewōr juon men eo me ear kajjioñ itōn kar ṃan eok. COVID was a challenging time. Ear juon iien eo me ear challenge ñan kwe, iien COVID. There was an assignment that tried to get you to quit. Ewōr juon men eo me ear kōṃṃan bwe kwōn kajjioñ quit. But the Lord says, "I sustained you." A Irooj ej ba ña iar dāpij eok. And I'm gonna cause you to teach other women Im ña ij katakin eok bwe kwōn katakin elōñ kōrā. how to walk in victory. Ilo wāween aer walk in anjọ. You long to see the women of God, the Marshallese people, Kwōlukkuun ewōr aṃ kōṇaan lo kōrā rein, ri-Ṃajeḷ rein. to be free. Bwe ren rōḷọk. And I'm gonna give you keys Im ña ij lewōj jet key. on how to teach, Ñan katakin. how to instruct. Wāween leḷọk ḷōmṇak ko reṃṃan. A visitation of the Spirit of God comes to you. Jetōb in Irooj ej itok ñan kwe. I see three visits from the Lord in the night. Ña ij lo an Irooj lotok eok jilu alen ilo boñ. Over the next 90 days. Ilo 90 raan jān kiiō, aolepen iien kein ṃaanḷọk. Don't say, "I can't." Lale kwaar ba kwō jab maroñ. Because you can. Kōnke kwōmaroñ. With the help of the Lord. Irooj ej jipañ eok. Great gift of leadership's upon you. I'm gonna elevate you. I'm gonna raise you up. Ña ij raise up eok, ña ij elevate eok, ij lo juon ri tōl ippaṃ. There was like a robbery, a financial robbery. Ewōr jet ro raar kajjioñ kọọte finance eo aṃ. You lost some increase that was supposed to come your way. Elōñ men eo kwaar jab maroñ in bōke, elōñ finance ko kwaar jab maroñ in bōke. And the Lord's gonna bring it back. A Irooj enaaj bar kōrọọltok. Sevenfold. Enaaj bar kōrọọltok jimjuon alen ḷapḷọk. Sevenfold of what you lost. Jimjuon alen ḷapḷọk. Hallelujah. The Lord's put a kindness and a grace and a mercy. Irooj ej likūt jouj im meanwōd ippaṃ. A humility that rests upon you. Im ṃool ilo kwe. And God is attracted to humility. Im Irooj eṃṃan ippān ṃool. To meekness. Ilo aṃ ettā. I'm gonna come upon you in the days that are to come. Ña ij itok ioṃ ilo raan kein rej itok. With a fresh anointing to preach. Kōn kapit ekāāl ilo aṃ naaj kōnono im kwaḷọk. When you open your mouth, Aolep iien aṃ naaj kapeḷḷọk it's gonna break the opposition off of your people. Kwōnaaj rupe men ko repen. I see a real stronghold of drugs and alcohol Ña ij lo juon stronghold in drug kab eddān in kadek ilo ijo kwōj pād ie. The Lord calls you Irooj ej kūr eok. His Joshua. Bwe kwōn āinwōt Joshua. You're gonna lead them out. Kwōnaaj tōl er. You're gonna set them on fire. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ren kijekurur. You're gonna take the land. Kwōnaaj bōk āne in. Holy Spirit touch. Healing. Blessing. Kemour. Kōjeraaṃṃan. In the name of Jesus. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Oh, hey, what's up? Springfield. Springfield, Missouri. As you've been doing the interpreting for so many, you wanna do Marshallese? Yes, sir. Okay. Ilo aṃ ukōt ainikien elōñ. Layer after layer of oil Ilo wāween kab wāween rej itok. has been coming upon you. Eṃōj an itok ioom. You're receiving fresh impartation Kwōj letok through all these men of God. You're not allowed to fall out yet. We have one more church to prophesy over. You can continue in English. I see you writing a book. I see you writing. There's so much to do as a pastor, but the most important thing is to steward the anointing, the power of God. No one can get you anointed. This is for all the extensions. Every one of you have to get your own unction, your own anointing. It's the anointing that breaks the yoke. Not fine preaching and words. It's not what suit you're wearing. It's not what tie you have on, or maybe you don't have a tie. It's the anointing that breaks the yoke. It's the power of God. So you've been growing, you've been flourishing. The Lord's given you some ideas, some business ideas. Discuss them with your husband. And as you do that, as you make a good strategy and a plan, God says, "I'm gonna expand you to the right and the left." Do you own your own home? Soon, soon gonna own your own home. Believe God for it. Start looking. Ask God. Do what you need to do and watch what God's gonna do. There's gonna be a wave of home ownership throughout all of the extensions of the Aolepen extension kein koṃ naaj jino aṃ own eṃ. Pastors, if you want a home, raise your hand. Ñe kwōkōṇaan ṃōṃ eṃ make, own, lelōñḷọk peiṃ. You need a home. You don't have one. Your own, you own it. Kwōkōṇaan own e juon eṃ. I prophesy homes Ña ij kanaan eṃ. for the leadership of the King's Marshallese. Ri tōl rein an King's Marshallese. It'll be a sign and a wonder. Enaaj juon men in kabwilōñlōñ. A release of homes. Release kōn jikin jokwe. As a sign Kwōnaaj lo men in kabwilōñlōñ of the blessing of God. Ilo an Anij kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Is that here? Wow. You're doing a great job. Juon jerbal eṃṃan. Father, thank you Irooj, koṃṃool. for Pastor Yoshi. Kōn Pastor Yoshi. Bless their marriage. Kōjeraaṃṃan marriage in aer. As I was driving in here, Ke iar jino aō tūrtok ijin, I saw God elevating people in the city Iar lo an Anij lelōñtak armej ilo city in to get on city councils, bwe ren maroñ in bōk jikier ilo city council, to be in places of leadership. Bwe ren bōk jikier ilo tōl. And I also saw God connecting you with some Spanish people. Im ña ij lo an Anij jino an kakkejel eok ippān elōñ ri Spanish. Wouldn't that be unusual if King's Marshallese started a Spanish extension? Ekwe enaaj men in kabwilōñlōñ ñe King's Marshallese enaaj jino juon Spanish extension. There's a great harvest of Spanish people here. Ewōr juon ṃadṃōd eḷap an ri Spanish ijin. You are a strong, faith-filled man and woman of God. Kwō juon armej eo ak jet ro me eḷap ami tiljek im kajoor. But the thing that's eluded you, Bōtaab men eo me etok im kobōj eok. There's some unanswered prayer. Elōñ jet jar ko rej jañin uwaak. I'm answering it. Ña ij uwaaki. Says the Lord. Irooj ej ba. The very thing that's on your heart, Men eo ej pād ilo būruōṃ. I'm gonna do it for you. Ña ij kōṃṃane ñan koṃ. Come on, somebody give him praise. Ṃōn leḷọk nōbar ñan e. Come on, hallelujah. Woo! Multiplication and increase. Wōrḷọk im lōñḷọk. Turn in your Bibles to the book of Genesis. Kōpeḷḷọk Baibōḷ ko aṃ ñan bok in Jenesis. Chapter 1. Jebta 1. Genesis chapter 1. Jebta 1 in Jenesis. And verse 1 and verse 2. Eoon 1 ak 2, 1 im 2. Let's all stand. Ilo ad jutak im kautiej naan kein. Genesis 1, verse 1 and 2. Go ahead, just read it out. Jenesis 1, 1 kab 2 ej ba, ilo jinoin ke Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ, laḷ ear ejjeḷọk wāween im ejjeḷọk jabdewōt ie. Lọmeto ear libobo kōn marok jilōñlōñ im Jetōb an Anij ear eṃṃakūt ioon dān ko. Now go to chapter 11 of Hebrews. Kiiō Hibru. Hebrews 11. 11 jebta. Hebrews 11. Hibru 11 jebta. The definition of faith. Ej kwaḷọk meḷeḷein tōmak. Hebrews 11, verse 1 through 3. 1 ñan 3 eoon. Im ej kōnono āinwōt in. Go. Eñin tōmak, bwe jej lukkuun lōke men ko jej kōjatdikdik kōj kaki, im dim būruōd kōn men ko jejjab maroñ loi. Kōn an armej ro ṃokta kar tōmak ebuñbūruon Anij ippāer. Kōn tōmak jejeḷā bwe kōn naan an Anij eṃōj kōṃanṃan lañ im laḷ, innām men ko jej loi eṃōj kōṃanṃani jān men ko jejjab maroñ loi. Hallelujah. Let's pray. Jouj jar. Lord, move in power in Jesus' name. Amen. Go ahead. Irooj, itok kōn kajoor eo aṃ ilo etan Jisōs. Amen. Hallelujah. Turn to three or four people. Reiḷọk ñan jilu ak emān armej. Give them a high five. Leḷọk juon high five ñan er. And say your life's gonna change. Im ba ej pojak in oktak mour ṇe aṃ. Your life's gonna change. Ej pojak in oktak mour ṇe aṃ. Your life's gonna change. Ej pojak in oktak mour ṇe aṃ. You may be seated. Koṃ maroñ in jijet. We're gonna look at other scripture, specifically Romans 4, but not yet. Jenaaj lale bar juon eoon ilo Rom 4 jebta, ejjab kiiō. God has a promised land for you. Ewōr juon an Anij ānen kalliṃur ñan kwe. God has a dream for your life. Ewōr juon ettōṇak ñan mour eo aṃ. He has a plan for your life. Ewōr an pepe ñan mour eo aṃ. He's got a dream for you. Ewōr an ettōṇak ñan kwe. A purpose for you. Juon purpose ñan kwe. Un. How are you gonna see the dream? Eo wāween aṃ naaj loe ettōṇak in? How are you gonna see the purpose? Eo wāween aṃ naaj lo un in? How are you gonna see the promised land? Eo wāween aṃ naaj lo ānen kalliṃur? Come to your life. Itok ñan mour eo aṃ. Come to your family. Itok ñan baaṃle eo aṃ. Come to your children. Itok ñan ajri ro nejiṃ. How is that gonna happen? Eo wāween an naaj bōk jikin? One of the ways you know that God's word is God's word. Eo wāween aṃ jeḷā ke naan ko an Anij rej an Anij. 'Cause it works in every culture. Kōnke ej jerbal ilo aolep ṃanit, aolep kajin. It doesn't just work in Africa. Ejjab jerbal wōt ilo Africa. It doesn't just work in India. Ejjab jerbal wōt ilo India. It doesn't just work in Alaska. Ejjab jerbal wōt ilo Alaska. Ooh. It doesn't just work in the Marshall Islands. Ejjab jerbal wōt ilo Marshall Island. Springdale. Springdale. Berryville. Berryville. The gospel. Gospel eo. The word of God. Naan in Anij. Works all over the world. Ej jerbal aolepen peḷaakin laḷ in. Because it's God's word. Kōnke ej naan an Anij. It's God's word. Ej naan eo an Anij. How do you see all of the promises released in your life? Eo wāween aṃ lo aolepen kalliṃur ko eṃōj lewōj ñan mour eo aṃ? You've seen many miracles in King's Marshallese. Kwōj lo elōñ men in kabwilōñlōñ ko ippān King's Marshallese. Building's a miracle. Bwijin men in kabwilōñlōñ. All the extensions and all of the leaders are miracles. Aolepen extension kein kab ri-tōl rein aer rej men in kabwilōñlōñ. And we see the same thing in Alaska. Im jej lo bar āinwōt ilo Alaska. I think about Pastor Dodson. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn Pastor Dodson. Pastor Betty. Pastor Betty. They're miracles. Erro ej men in bar kabwilōñlōñ. The mistake you would make, you could make a mistake. Kwōmaroñ kōṃṃane juon men, juon rōḷọk. If you looked at Pastor Dodson and Pastor Betty Ñe kwōnaaj kalimjek Pastor Dan kab Pastor Betty. And think of them as something that's just so miraculous. Im kwōnaaj ba, wow, lukkuun men in kabwilōñlōñ. And then I'm just here, just little old me. Im kiiō ña ij pād ijin kōn ña make. God uses anybody. Irooj ej kōjerbal jabdewōt. No matter who they are. Jekdọọn wōn er. No matter where you come from. Jekdọọn kwōj itok jān ia. No matter what your background is. Jekdọọn background ta eo aṃ. No matter what your history is. Jekdọọn history ta eo aṃ. And he will use you. Enaaj kōjerbal eok. To bring the kingdom of God. Ñan an bōktok aelōñ in lañ. The text that we read. Naan kein jaar roñ. Talk about kōnono an invisible realm. Kōn juon jikin eo me jejjab maroñ in loe. In Genesis chapter 1, Ilo Jenesis jebta 1, God made, he created the earth out of nothing. Anij ear kōṃanṃan laḷ kōn ejjeḷọk. Then in Hebrews chapter 11, Im ilo Hibru 11, Verse 2, I'll read in the English, then if you could read in Marshallese. This is what the ancients were commended for. By faith, we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible. What is seen is not made out of what was visible. Say that in Marshallese. What is seen Ta eo kwōj loe is not made out of what is visible. Ejjab kōṃṃan jān ta eo me kwōj maroñ in lo ilo kanniōk. It's like a giant cloud up in the sky. Ej āinwōt juon kōdọ ilañ. And if you could understand how to unlock the cloud, Im ñe kwōmaroñ in unlock e kōdọ in, it releases the blessing of God. Im ej kōrọọlḷọk jeraaṃṃan an Anij. I'm gonna teach you Ña ij pojak in katakin eok how to unlock ilo wāween aṃ kōpeḷḷọk the unseen realm. Ta eo me kwōjjab maroñ in loe. How to see miracles. Ilo wāween aṃ maroñ in lo men in kabwilōñlōñ. One, two, three, four, five. I see something on you all that's unusual. Ña ij lo juon men eo me kwōjjab, You have the gift of the evangelist. Ña ij lo aṃ juon evangelist. There's fire on all of this youth. You're included. Aolepen youth rein elōñ kijeek ippāer. God's doing something. Jino aṃ kōṃṃane jet men ko kwōj aikuj kōṃṃane. How to unlock the unseen realm. Ilo wāween aṃ kōpeḷḷọk ijo me kwōjjab maroñ in loe. Unlocking the unseen realm. Kōpeḷḷọk ijo kwōjjab maroñ in loe. Has anybody ever been to a bank? Ewōr ke renañin pād ilo bank? They have a big vault in the bank. Ewōr juon safe ilik eḷap. And there is a lock. Im ewōr juon lock, ebwe an lock. A code. Kwōj kōjerbal code ko. A safe. Ej juon safe ekilep ilo lowaan bank in. It's also called a vault. Etan naan in ej vault. The kingdom of God is an unseen realm. Aelōñ in Anij kwōjjab maroñ in loe. I'm gonna show you how to open the door. Ña ij kwaḷọk wōj wāween aṃ kōpeḷḷọk kōjām. How to open the vault. Kōpeḷḷọk vault in, ak safe in. Open the safe. Kōpeḷḷọk safe in. Okay. You and I have been brought into the supernatural when we got born again. Kōjro ar itok ñan supernatural ke kōjro ar bar tok im bar ḷotak. Eṃōj arro ekkejel tok ippān Jetōb ilo iien eo kōjro ar bar ḷotak. Go to Colossians chapter 3. Ilọk ñan Kolosse. Pardon me, Colossians 1. Kolosse 1 jebta. And verse 13, I'll read in the English. Im eoon 13. For he has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son he loves. He rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of God. Let me say it that way. Bwe ear lọmọọren kōj jān kajoor an marok im ear kōjparok kōj im likūt kōj ilo aelōñ eo an Nejin ej jitōnbōro. So when you come to church, Ñe kwōj itok ñan church, when you first hear Jesus Christ crucified and resurrected, kwōj roñ aer kwaḷọk kōn an kar Jisōs kar debwāāl im jerkakpeje. You're over here in the kingdom of darkness. Kwōj pād ijin ilo aelōñ in marok. You're not God's child. Kwō jab nejin Anij. Until Ṃae iien you give your life to Jesus. Kwōj leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Until you give your life to Christ. Ṃae iien kwōj leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. You're in a place of darkness. Kwōj pād ilo juon jikin marok. It doesn't matter what kind of drip you got going on. Jekdọọn ta ñe eṃṃan style eo aṃ. It doesn't matter what style you got. Jekdọọn ñe eṃṃan nuknuk ko aṃ. It doesn't matter how much money you have. Jekdọọn ñe eṃṃan ṃani ko aṃ. You are still separate from God. Bōtaab kwō jenọkḷọk wōt jān Anij. But when you receive Jesus Christ as your Lord and Savior, Jisōs Kraist bwe en aṃ Rilọmọọr. When you're born again, Ñe kwōnaaj bar ḷotak. You are moved out of darkness Kwōj eṃṃakūt jān marok. Into another kingdom. Ñan bar juon aelōñ. The kingdom of God. Ej aelōñ in Anij. You don't get moved into the kingdom just 'cause you look good. Kwō jab eṃṃakūt ñan aelōñ in Anij kōnke eṃṃan roñjām. You were moved out of the kingdom of darkness Kwōj eṃṃakūt tok jān aelōñ in marok. Into the kingdom of God. Ñan aelōñ in Anij. Because you believe on the Lord Jesus Christ. Kōnke kwō tōmak kōn Jisōs Kraist. Because you repented of your sin. Kōnke kwaar jeorḷọk aṃ bōd. Do you understand? Im kwaar ukeḷọk. Okay. Very simple. Eñin elukkuun simple. 2 Corinthians 4 and 18. 2 Korint 4 kab 18. I've got to give you a foundation. Iọkwe, ij lewōj juon foundation. So you can unlock the safe. Bwe kwōn maroñ in kōpeḷḷọk safe in. You have been changed if you've received Jesus. Eṃōj aṃ oktak ñe eṃōj aṃ receive Jisōs. If you haven't, ñe kwō jañin, then you're a son of Satan. Kwōj nejin Setan. Oh, I know that's intense. O, ebwe an eddo. It's true. You're in the kingdom of hell until you get born again. Kwōj pād ilo aelōñ in hell ṃae iien kwōnaaj bar ḷotak. But you don't have to stay there. Ak kwōjjab aikuj in pād wōt ijeṇe. You can move over to the other kingdom. Kwōmaroñ eṃṃakūt tok ñan aelōñ in juon. Can you say amen? Im kwōj ba amen? 2 Corinthians 2 Korint, chapter 4, jebta 4, and verse 18. 18. So we fix our eyes not on what is seen, bwe kōmij jab kalimjek men ko jej loi, but on what is unseen. Ak kōmij kalimjek men ko jej jab loi. Since what is seen is temporary, men ko jemaroñ loi edik iien aer pād. But what is unseen is eternal. Ak men ko jeban loi rej pād ñan indeeo. The Bible tells us that we're seated with Christ in heavenly places in the book of Ephesians. Ilo bok in Epesōs ej ba bwe jej jijet ippān Anij ilo throne, ippān Jisōs ilo throne eo an. So even though you're here, even though you're sitting here, meñe kwō jijet ijin, at church, ilo jikin jar, with the crazy bald haole guy, ippān juon eo me epiḷaḷ ijin. If you've given your life to Christ, ñe eṃōj aṃ leḷọk mour eo aṃ ñan Kraist, you're also seated in heavenly places. Kwōj bar āinwōt jijet ippān Jisōs ijin. Jesus is in you, Jisōs ej mour ippaṃ, but you're in him. Im kwōj ippān. So you're here in the earth, im kwōj pād ilo laḷ, but you're also in a supernatural place. Bōtab kwōj bar āinwōt pād ippān Jisōs ilo juon jikin eo kwōjjab loe. Do you understand? Kwōj ke meḷeḷe? You say yes. Kwōn ba aet. Okay, that's a mystery. Eñin ej mystery, men in kōjro. But it's one you need to receive by faith. Kōjro ej aikuj in receive ilo tōmak. Okay. So many people are fascinated with the supernatural. Elukkuun lōñ armej eḷap aer katak kōn men ko jejjab loi, ak supernatural. The supernatural comes three, there's three different realms. Ewōr jilu jikin ko ilo supernatural, ak level ko. The first realm is the spirit of man, man. Ej ilo kanniōk, realm eo jinoin tata, ej ilo kanniōk, jikin eo jinoin tata. You have power. Ewōr aṃ kajoor. Because you're a human being. Kōnke kwe armej. You have a spirit. Ewōr aṃ jetōb. There's power. You can create without God. You can create things. Ewōr kajoor. Ewōr kajoor kwōmaroñ ejaake. Kwōjjab aikuji Anij ilo aṃ ejaake. There is a movement across America called the Human Potential Movement. Ewōr juon eṃṃakūt ej bōk jikin ilo America ej ṇa etan human potential, what? Potential, Human Potential Movement. Human potential. Juon eṃṃakūt. And the idea is that people have a lot more power than they realize. Im ej katakin armej ke eḷapḷọk kajoor ilo er jān aer jeḷā. And if you could understand how to use more of your brain, that kind of thing, im ñe kwōnaaj meḷeḷe wāween aṃ kōjerbal kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ, then you could do miracles. Im kwōmaroñ kōṃṃane men in kabwilōñlōñ ko. It's a movement that really talks about man as being God. It's not good. Ej juon eṃṃakūt eo me ejjab eṃṃan, ej ba bwe armej remaroñ erom Anij. But there is power there. Bōtab elōñ kajoor ijin. The second one, many of us understand it a little bit about. Kein karuo, elōñ iaad jemeḷeḷe kake. Talking about three realms of power. Ewōr jilu realm in kajoor. Spirit of man. Ej jetōb in armej. Demonic spirit, demonic power. Im juon kajoor an demon. Demon power is real. Eṃool men in. Elōñ aer kajoor. It's also limited. Im eṃōj an limit-i. The third one. Im men eo kein kajilu. This is a good one. Ej men eo eṃṃan. It's the one that is unlimited. Ej men eo me ejjeḷọk limit ie. The Holy Spirit. Ej Jetōb Kwōjarjar. He made the earth, he made the sea, he made you and me. Ear kōṃanṃan unin dān ko im ear kōṃanṃan kōjro. He made everything in all of creation, God did. Ear kōṃanṃane aolep men, ear kōṃanṃane, kōjro, Anij ear kōṃṃane. The Bible says in Acts 1, you will receive power when the Holy Spirit comes upon you. Baibōḷ ej ba ilo bok in Jerbal 1 jebta, ak koṃ naaj bōk maroñ ñe Jetōb Kwōjarjar enaaj itok iomi. In 1 Corinthians chapter 2, the Apostle Paul says, Ilo 1 Korint 2, Paul ej kōnono āinwōt in. My preaching Naan ko aō was not with fancy words, ejjab naan ko me rewōjepdik. But the demonstration of the Spirit's power. Ak ej kōn ta eo Jetōb ear kwaḷọk ilo kajoor eo an. So the power of the Holy Spirit Kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar. is crucial in this hour. Elukkuun, kōjro elukkuun aikuji, aorōk. Many of us, Elōñ iaad. I would say all of us. Imaroñ ba aoleped. All of us have no idea Aoleped āñin ṃwiin what's available meḷeḷe kōn ta in me for us. ej available ñan kōjro. We live beneath what he has. Kōjro ej pād iuṃwin ta in me epād ippān. All right. Let me give you practical keys Ñan lewōj jet key ko on how to unlock the unseen realm. Ñan aṃ maroñ in kōpeḷḷọk jikin eo me kwō jab maroñ in loe. How to release God's power and blessing. How to see it fulfilled. Io wāween aṃ maroñ in lo bwe en bōk jikin kajoor kab men in kabwilōñlōñ ko ilo mour eo aṃ. 4 weeks ago, 4 wiik emootḷọk. I was visited by two angels. Ewōr ruo enjeḷ raar itok im lotok eō. I know that sounds kind of intense. Ijeḷā ebwe an eddo lewōj. But it's true. Bōtaab eṃool. Go to Romans 4. Iwōj ñan Rom 4 jebta. I was visited by two angels, and Ewōr ruo enjeḷ raar itok im lotok eō. they spoke to me Im raar kōnono ñan eō. without using words. Ilo aerro jab kōnono, kōjerbal naan. And they didn't have big wings. Ear jab ḷap wing ko aer. They were like, anybody ever see plainclothes police officers? Undercover. Ewōr ke enañin lo undercover ko ilo baḷuun? They're like undercover angels. Āinwōt enjeḷ rein kar undercover. I knew they were angels. Ijeḷā ke kar enjeḷ men rein. They knew I knew they were angels. Im rejeḷā ke ña iar jeḷā ke er enjeḷ. They picked me up Raar kotak eō. to talk to me. Ñan aer kōnono ñan eō. And with bright, shining faces, Im ilo an romaak mejeir. they asked me this question Raar kajjitōk eō. without their mouths moving. It was spirit to spirit. Ej jetōb ñan jetōb, lọñiir ear jab ṃakūtkūt. Where do you stand Eba ia in kwōj jutak ie regarding the things of the kingdom of God and divine provision? Ia in kwōj jutak ie ilo aṃ lo kingdom eo an Anij ilo an kake ñan eok? I felt like I was 4 years old. Āinwōt ke kar 4 aō iiō ilo tōre in ña ij kōnono ñan er. And I gave the wrong answer. Im iar leḷọk juon uwaak eo ebōd. Which I knew I was giving the wrong answer when I was giving it. Im ijeḷā ke ear bōd uwaak eo iar leḷọk. Where do you stand Ia in kwōj pād ie regarding the things of the kingdom of God ilo aelōñ in Anij and divine provision? im kake eo an? Okay, go to Romans 4. Rom 4 jebta. Go to verse 19. 19 eoon. Okay, now wait. Kōttar wōt ijeṇe. My answer Uwaak eo aō was, ikar ba, I'm a pastor at King's. O, ña rikaki ilo King's Chapel. And we built a really big building by the grace of God. O, kōn jouj eo an Anij ewōr juon ameañ ṃōn jar eḷap. That's the wrong answer. Ej juon uwaak eo ebōd. They smiled at me Raar ettōñdikdik tok. with the most loving rebuke. Ilo aer katakin eō im kauwe eō. My dream's over. Iar rūtto jān aō kiki. That's the end of my dream. Im ear jeṃḷọk aō kar ettōṇak. It's the end of the angels. Ejako enjeḷ ro. But I wake up and God's power is in my room. Im ke ij rūtto ij eñjake kajoor eo an Anij ilo ruuṃ eo. And I stood up and the Lord spoke to me. Im iar jutak im Irooj ear kōnono ñan eō. And he said, "Son, Ear ba, nejū, you are not fully persuaded." Kwō jab kōmaat aṃ maroñ. The word persuaded is convinced. Naan in persuade ej kōjerbale ilo aṃ. It's to be without doubt. Ilo aṃ jab pere. Okay, Romans 4, read with me. Rom 4 jebta, 19 eoon. Now, this is talking about Abraham. Ej kōnono kōn Ebream. And it's talking about the promise given to Abraham. Im ej kōnono kōn kalliṃur ko eṃōj leḷọk ñan Ebream. That he would have more children Eo im ej kwaḷọk ke enaaj lōñ ineen. than the sand of the seashore. Jān bok ko ibar ijet. Than the stars of the sky. Jān iju ko ilañ. But the problem is Abraham is old. Bōtaab jorrāān eo elukkuun ḷaḷḷap Ebream. He's very old, and the promise has not come about yet. Elukkuun rūtto ak ejañin bōk jikin kalliṃur eo. And his wife is very old. Eṃōj kōrā eo ippān ear lukkuun bar rūtto. Past the time of having children. Eḷaññe joñan iiō eo an bwe en maroñ in wōr nejin. Listen to what this text says. Ak roñjake naan kein. Without weakening in his faith, verse 19, Romans 4, verse 19, without weakening in his faith, he faced the fact that his body was as good as dead. I'll read the whole thing. Since he was about 100 years old, and that Sarah's womb had also died, verse 20, yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God, being fully persuaded that God had the power to do what he promised. Marshallese, please. Dettan enañin 100 iiō, ak an tōmak ear jab ṃōjṇọḷọk ke ear ḷōmṇak kōn ānbwinnin eo epojak ñan mej, im kōn an Sarah ban neji. Tōmak eo an ear jab jako, im ear jab perre kalliṃur eo an Anij. An tōmak ear kobrak kōn kajoor im ear nōbar Anij. Verse 21, you did verse 21 also? Oh, verse 21. Ear lukkuun jeḷā bwe Anij enaaj maroñ kōṃṃan men eo ear kalliṃur kake. So understand what that means. Meḷeḷe ta meḷeḷein men in? He looked at how old he was. Ear kalimjek joñan dettan. And he said, "Well, it doesn't matter." Im ear ba, jekdọọn ta. Because God's promise to me Kōnke kalliṃur an Anij ñan eō is stronger than my age. ekajoorḷọk jān detta. He looked at his circumstances. Ear kalimjek men ko ipeḷaakin. Oh, I don't have an education. Ij jab juon eo me ear jikuuḷ. Oh, I'm a Marshallese immigrant. O, ña juon ri-Ṃajeḷ. What can I do? Ewōr ta imaroñ kōṃṃane? Oh, you don't know what kind of history I have. O, kwōjaje ta eo iar kōṃṃane ilo I was a wicked sinner. Ña iar lukkuun ri-jerọwiwi. I come from a family of wicked sinners. Ña ij itok jān juon family eo jerọwiwi. We all have evidence in the natural. Elōñ men ko jej loe ilo kanniōk. You can look at just the natural life Kwōmaroñ kalimjek kanniōk, mour eo ilo kanniōk. and make a wonderful excuse for why you'll never own a house. Im kōṃṃane juon excuse ta unin aṃ maroñ in jab own house. You'll never be able to walk in healing. Bwe kwōn jab maroñ in etetal ilo. You'll never see that, that's for somebody else. That's for Pastor Dodson maybe, but it's not for me. Ilo kōmour in kwōj ba, o, ejjab ñan ña men in, ej ñan Pastor Dodson, ej ñan. Because I'm not very smart. O, kōnke ña jab lukkuun jiṃa. I'm old. Ña irūtto. I'm young. Ña idik. I'm fat. Ña ekilep. I'm skinny. Ña I'm weak. Ña lukkuun ṃōjṇọ. I'm strong. Ña ikajoor. Make whatever excuse you want. Kwōmaroñ kōṃṃan jabdewōt excuse. All of it is irrelevant. Aolep er ejjeḷọk tokjāer. Stop thinking like that. En bwe en aṃ kōḷmānḷọkjeṇ rot in. And understand that if God be for you, Im kwōn meḷeḷe bwe ñe who can be against you? Im wōn enaaj juṃae eok? Understand that God's promise to open the windows of heaven Jeḷā bwe kalliṃur an Anij bwe en kōpeḷḷọk window in lañ is true. Ej ṃool. You have a gift of faith, says the Lord, and I'm stirring on the inside of you. Ewōr aṃ, kwōj itok ilo aṃ tōmak im ña ij door ilo kwe. Consider not your age. Kwōn jab ḷōmṇak kōn dettaṃ, ioon dettaṃ. For miracles will flow through you because of the gift of faith. Kōnke men in kabwilōñlōñ ko rej pojak in flow jān kwe. Become fully persuaded. Kwōj aikuj in tōmak. Fully convinced. Kwōj aikuj in tōmak. Are you fully convinced? Kwōj ke lukkuun tōmak im jeḷā? How to unlock the unseen realm? Eo wāween aṃ maroñ in kōpeḷḷọk ijo kwōj jab maroñ in loe. How to open the vault Eo wāween aṃ kōpeḷḷọk kōjām in. and see a provision flow through you. Im loe an Anij kake jān kwe. You get God's promise. Can I borrow your Bible? Kwōj lo kalliṃur an Anij. You get the promise in the Word of God. Kwōj bōk kalliṃur an Anij. And you ram it down the devil's throat. Im kwōj aikuj in kōṃṃan bwe ḷe etan ej jeḷā kake. You declare it. Kwōj aikuj in ba. You speak it. Kwōj aikuj in kōnono e. You pray it. Kwōj aikuj in jar. You think it. Kwōj aikuj in kōḷmānḷọkjeṇ. And you don't back off until you see it. Kwōj jab wanliktak ṃae iien eṃōj aṃ ba. Till it comes to pass. Ṃae iien enaaj bōk jikin. It has nothing to do with being white or black or Marshallese. Ejjab kōnke kwe ri-Ṃajeḷ ak ri-pālle ak God's word is sure. God's word is true. Heaven and earth will pass away, but His word will remain forever. Enaaj bōk jikin ñan indeeo. Heaven and earth will pass away. Lañ im laḷ renaaj jako. But His word will remain. Ak naan ko an rej ñan indeeo. Abraham had Isaac. Ebream ear wōr nejin ṇa etan Aisak. When it was impossible. Ilo iien eo me ear lukkuun pen im in the natural. But he had a promise from God. Bōtaab ear jeḷā kōn kalliṃur an Anij. Being fully persuaded. Im ear tōmak. That next day, after my dream, my visit from the angel, Ālikin an kar enjeḷ ro kar itok im lotok eō raan eo juon. I knew I had to get some scripture. The answer, where do you stand regarding the things of the kingdom of God and divine provision? And it went on in my visitation. Healing, breakthrough. It's all of the promises. Aolepen kalliṃur ko me Irooj ear letok ñan eō, en kar uwaak ko aō kein ñan enjeḷ ro. The right answer. Eñin ej uwaak eo eṃool. I stand on God's word. Ña ij jutak ilo kalliṃur an Anij, ak naan ko an Anij. So if God's word says it, Bwe ñe naan ko an Anij rej ba, then that settles it. Im eṃōj, ededeḷọk. Okay. The next day, Raan eo juon, having been rebuked by the Lord, ilo an kar Irooj katakin eō im kauwe eō. Where do you stand regarding the things of the kingdom of God? Kwōpād ia ilo jerbal eo an Anij? I'm a King's pastor. O, ña rūkaki ñan King's. And we built a big building. Wrong. Ebōd. I don't think I shared this part, but I might say it again. I woke up from the dream. Iar rūttok jān tōṇak in. The Lord spoke to me and said, Irooj ear kōnono ñan eō. You're not fully persuaded. Im ba kwō jab lukkuun tōmak. So the next day, Im raan eo juon. I'm thinking, I need to get fully persuaded. Ij ba, wow, ij aikuj in lukkuun tōmak. Now listen, I've been walking with the Lord for 30 years, okay? 30 iiō in aō etetal ippān Anij. We see all kinds of miracles. Elōñ kain men in kabwilōñlōñ ko ña ij loi. All kinds of breakthrough. Elōñ kain men rōḷọk ko ña ij loi. Millions of dollars flow through King's Alaska. Million dollar ej itok ñan King's Alaska. It's all a miracle. Ej men in kabwilōñlōñ. So if you were to ask me, Im ñe kwōn kar kajjitōk ippa, is Pastor Daniel fully persuaded? Are you fully persuaded? I mean, the answer would be, I think he is. Uwaak eo kwōmaroñ ba, ña ij lukkuun tōmak, bōlen kwōmaroñ ba aet, ṃool, ej tōmak. But the Lord spoke to me and told me I'm not. Bōtab Irooj ear ba ñan eō im ba ña ij jab lukkuun tōmak. How many of you know God's right? Ewōr jet iaami ejeḷā ke Anij aolep iien ej ṃool? He's right, you're wrong. Eṃool, ña ibōd. So I put together a whole bunch of scripture Im ña iar bōk elōñ eoon on divine provision ilo kake eo an Anij. The next day, Raan eo juon. And I pray all of these scriptures. Im iar jar aolepen eoon kein. 3 days later, 3 raan tokālik, we get a phone call. Ewōr juon call ear itok. And a man has been touched by the vision. Im ewōr juon eṃṃaan eṃōj an lo vision in. Specifically for a school that we started. Ñan ṃōn jikuuḷ in bwe kōmin maroñ in jinoe. And he asks, Im eo ear kajjitōk, what is the total budget of the school? Ta budget ṇe an jikuuḷ ṇe? For 1 year. Iuṃwin 1 iiō. Okay, it's a little bit under $500,000. Emaroñ dikḷọk jān 500, a little bit under half a million. Half million, dikḷọk jān half million. He says, God spoke to me to pay the whole thing. Ej ba Irooj ear kōnono ñan eō bwe ñan kōḷḷāik aolepen. That happened 3 days after my dream. Ear bōk jikin 3 raan ālikin aō kar tōṇak. 3 days after that, 3 raan ālikin, somebody was moved to sow a $50,000 gift. Ewōr juon armej ear jino, ear leḷọk 50,000. A few days after that, Im jejjo raan ālikin, we opened Anchorage Extension. Kōm ar kajutak Anchorage ilo Alaska. Had 415 people in our first service. 415 armej raar itok service eo jinoin tata. Had somebody else come up to me and give me another 50 grand. Im ewōr juon eo ear bar itok ñan eō im bar letok bar 50,000. 50. Now listen, it's one thing if you have a dream from God. Ej juon men eo ñe ewōr juon ettōṇak jān Anij. And a visitation of what I'm calling angels. Im ilo an iioon eok, ilo an enjeḷ ro iioon eok. But when a few days later you see that kind of miracle power, Ilo an jejjo raan jān ālikin men eo kwōj iioon eok, kwōj lo kajoor in. Some of you aren't gonna take this home. I gotta, Elōñ iaami koṃ ban bōke. I gotta help you. Aikuj in jipañ eok. It is a great mistake Ej juon rōḷọk eḷap for you to look at me bwe kwōn kalimjek eō with my sharp tie, kōn necktie in aō, my drip suit. Im suit in aō eṃṃan. This looks good. Elukkuun eṃṃan suit in. Okay. Amen. Yeah. But it'd be a great mistake to say, Bōtab kwōnaaj rōḷọk ñe kwōnaaj ba, well, that's Pastor Daniel. O, Pastor Daniel in. He's yellow. Elukkuun. I was smoking, listen to me. I smoked crack. Ña iar kōbatak men ko rekajoor. And was living in the street. Y'all online? You should be in church, but I'm glad you're online. Ro ilo online, kwōj aikuj in pād ilo ijin, ak koṃṃool kōn aṃ pād ilo online. Hi, Pastor Dawson, we love you. Pastor Dawson, kōmij iọkwe eok. It's a mistake to think that, oh, I have something that you don't. Ejjab jiṃwe an aṃ kōḷmānḷọkjeṇ ba ewōr men ej pā. It's a mistake to think, well, he's white man or whatever. Stop that. En bwe aṃ kōḷmānḷọkjeṇ ba, o, ri pālle. Stop it. Ebwe ṇe, ebwe ṇe. It's the word. It's the word of God. Ej naan kein an Anij. If you have this and you're fully persuaded, naan kein an rej pād ippaṃ, fully persuaded that God will do for you what he's done for me, and so much more, he'll do it for you. Ej lewōj ñan eok. He will do it. Enaaj kōṃṃane. He's not a white God. He's not a brown God. He's not a black God. He's God Almighty, and he stands over his word to see it performed. He wants to do miracles through you, but if you never get it fully down in your spirit, if you're not persuaded, then you don't get it. Im kwōban bōke. Hope I didn't mess up your Bible. These miracles that happened for the church, Men in kabwilōñlōñ kein raar bōk jikier. Bring them to your own home. Bōktok ñan kapijuknen eo aṃ. All right. Unlocking the unseen realm. Kapeḷḷọk ijo kwōjjab loe. If you're going to write notes, write this down. Ñe kwōj jeje note, je men in. Number one. Nōṃba juon. Your thinking needs to change. Aikuj oktak kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. I said the way that you think. Ij ba wāween aṃ kōḷmānḷọkjeṇ. That's what I'm trying to get in you. Ña ij kajjioñ ba ñan kwe. I'm desperately trying to get your attention. Ña ij kajjioñ bwe kwōn jeḷā. Shake you a little bit to get you to think differently. You must think differently. Bwe en oktak aṃ ḷōmṇak. Aikuj ukōt aṃ kōḷmānḷọkjeṇ. Romans 12. Rom 12. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Lale kwaar kōṃṃane men ko an laḷ in ak kwōn oktak ilo an oktak kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ. Transformed. Kwōj aikuj in oktak. You receive Jesus, kwōj receive Jesus. You're translated out of darkness Im kwōj itok jān marok. into his kingdom. Ilo aelōñ eo an. But you must change the way that you think. Bōtaab kwōj aikuj in ukōt aṃ ḷōmṇak. If you don't change the way you think, Ñe kwōban ukōt wāween aṃ kōḷmānḷọkjeṇ, you'll get the broken results of that. Kwōnaaj lo result ko rejjab eṃṃan. Gotta think different. Kwōj aikuj in ukōt aṃ ḷōmṇak. Can you say a better amen? Kwōmaroñ ke ba amen eḷapḷọk? Go to Galatians chapter 3. Galetia 3 jebta. Hallelujah, yeah, yeah, yeah. Hallelujah. Yeah, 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 yeah. Woo, Galatians 3. Galetia 3 jebta. Verse 5. Eoon 5. We'll read English first. So again I ask, does God give you his Spirit and work miracles among you by the works of the law, or by your believing what was heard? So also Abraham believed God, and it was accredited unto him as righteousness. Go ahead. Ta Anij ej lewōj Jetōb im kōṃṃani men in bwilōñ ko ibwiljimi kōn ami pokake kien eo ke, ak kōn ami roñjake im tōmak gospel eo? Ejja āinwōt an jeje ko ba kōn Ebream, ear tōmak Anij, innām kōn an tōmak Anij, ear watōk ri wānōk. So how does God do miracles? Ewi wāween an Anij kōṃṃan men in bwilōñ ko? How does God release half a million dollars? Ewi wāween an Anij kōrọọl half million dollar? How does God raise the dead? Ewi wāween an kajerkak ri mej? Through people. Ilo an kōjerbal armej. Now, he can do stuff without our help. Emaroñ kōṃṃan elōñ men ejjab aikuji kōjro. Amen. But he partners with us. Bōtaab ej partner ippedro. And if you will learn to believe, if you'll learn to be fully persuaded Im ñe kwōnaaj tōmak in your thinking, ilo kōḷmānḷọkjeṇ, you'll see a release of God's power. Kwōnaaj lo an kōrọọl kajoor eo an. If you think that you're stupid, Im ñe kwōj ḷōmṇak bwe kwōbwebwe, you just come from the islands, what can you do? Kwōj itok jān bok im ṇa, ta ko kwōmaroñ kōṃṃani? You don't have any education. Ejjeḷọk aṃ education ak ejjab kwe ri jikuuḷ. You don't talk so good. Ejjab wājepdik aṃ kōnono. Moses didn't talk real good. Moses ear jab wājepdik an kōnono. And he led 3 million people out of the house of bondage. Bōtaab 3 million armej ear kōrọọl er. There was never a boat made. Noah made the first boat. Noah ear kōṃṃane wa eo jinoin tata. Noah, by faith. Ilo tōmak. God can use you. Irooj emaroñ kōjerbal eok. Do you all know Pastor Pastor Dodson's testimony? Eḷap ami jeḷā testimony in an Pastor Don? Do you know the man's testimony? Kwōjeḷā testimony in an kijak in? Raise your hand if you know his testimony. Ñe kwōjeḷā testimony in an Pastor Don, lelōñḷọk peim. Maybe he'll share it again because Bōlen emaroñ bar share. it's beautiful to see a man of God, a woman of God, Kōnke elukkuun aiboojoj ad lo juon eṃṃaan im kōrā in Anij. with such faith Ilo aerro tōmak. and apostolic power. Im ilo aerro kōṃṃane jerbal in an Anij ilo apostolic. And know where he came from. Im jeḷā ia eo ej itok jāne. Some of you think you have to have pedigree. You know what that is? Like you come from royalty. Ewōr jet iaami koṃ eñjake ḷōmṇak o ej aikuj in wōr bōnbōn. Come from royal. O, ij itok jān. We're all royal when you translate it out of darkness and you come into the kingdom of light. You're made royal. You're redeemed. You're washed. You're cleansed. Come on, somebody. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ. Leḷọk nōbar ñan Jisōs. Lift your hands to heaven. Lelōñḷọk peim. Oh, come on, somebody say hallelujah. The enemy will attempt. Ri-kōjdat eo enaaj kajjioñ. We okay on time? The enemy will attempt to cloud your thinking. Ri-kōjdat eo enaaj kajjioñ in kōṃṃan bwe en tinaad aṃ kōḷmānḷọkjeṇ. Through hurts. Ilo an kwaḷọk wōj metak ko aṃ. Through rejection. Ilo an kwaḷọk aer kōjool eok. If you don't change that, you don't get healed of your past. Ñe kwōban mour jān ta eo ear bōk jikin ṃokta. Some of you Ewōr jet iaami. have generational bondages in your thinking. Ewōr lokjak ko ej itok jān ro ṃoktaḷọk. Poverty is a spirit. Kwōjeḷā ke jeraṃōl ej bar jetōb. And you need to break that thing. Im kwōj aikuj in rupe. Or you can live with it the rest of your life. Ñe jab, kwōnaaj mour kake. It's up to you. Aḷap in aṃ mour. Aṃ pepe, aṃ pepe. I'm not doing that. I'm not doing poverty. Ña iban jeraṃōl. And money's an aspect of it, but it's not the whole thing. Ṃani ej bōk jikin ak lukkuun lo ṃool ej, kwōj jab aikuji ṃani. If money was the big blessing, Ñe ṃani ej jeraaṃṃan eo eḷap, why would all the Hollywood stars and the professional athletes kill themselves? Ta unin an aolepen rein me rebuñbuñ ṃanit make? It's not about money. Ejjab kōn ṃani. It's life and life abundant. Ej kōn mour im mour eḷapḷọk. Real success Ej success eo me eḷap tata, is having what God says you can have. Ej bōk ta ko me Irooj ej ba kwōmaroñ bōki. Doing what God says you can do. Kōṃṃane ta ko Irooj ej ba kwōn kōṃṃani. Being who God says you can be. Kōṃṃane ta eo Irooj ej ba kwōn kōṃṃane. Real success in the end. Success eo jinoin tata, ilo When you stand before the throne of God, ñe kwōj jutak ilo ṃaan throne in Anij, is hearing, "Well done, good and faithful servant." That's what real success is. Well done, nejū. Eñin ej success eo eṃṃan tata. But in this Western world, Ak ilo laḷ in kōjro ej pād ie, it takes money to get things done, and God will use you to release resources. Kwōj aikuj ṃani bwe en lōñ men ko rej dedeḷọk, im Irooj enaaj kōjerbal eok ñan aṃ release elōñ resource. If you need food, Ñe kwōj aikuj ṃōñā, and you're in the islands and there's no grocery store, im kwōj pād ilo āne ko im ejjeḷọk jikin wia, $1,000 is not gonna help you. 1,000 taḷa eban jipañ eok. Oh, look at my money. Oh, great. You need a fish, dude. Kwōj aikuj in talimieañ wōt. It's just paper, stupid paper. Ṃani ej pepa wōt. So unhealed hurts messes up your thinking. You gotta get healed of that. Ilo aṃ metak im kwōj jab mour jāni, emaroñ kōṃṃan bwe en tinaad aṃ kōḷmānḷọkjeṇ. Dreams and visions are another way. Tōṇak ko im vision ko ej barāinwōt juon wāween. That God will release his kingdom in you. Eo im Irooj enaaj kōrọọlḷọk aelōñ in kiiñ eo an. Here's a Dr. Marocco quote. You've probably heard it before. It's worth writing down. Eñin ej juon naan jān Dr. Marocco. To the degree that you have vision, Ñan joñan eo elōñ, ej joñan vision eo ippaṃ, is the degree that faith is released. Ej joñan tōmak eo enaaj rōḷọk. To the degree that you have a vision or a dream, Joñan vision ak tōṇak eo epād ippaṃ, it releases faith. Ej kōrọọlḷọk tōmak. If faith is released, Ñe tōmak ej release, the dream comes to pass. Im tōṇak eo enaaj bōk jikin. So in my circumstances, my situation, Ilo men ko ña ij iiooni, I have a dream. Ewōr juon aō tōṇak. Two angels. Ruo angel. The Lord speaks to me and says, "You're not fully persuaded." Irooj ear kōnono ñan eō im ba, ejjab lukkuun ḷap aṃ tōmak. Well, immediately, Im kiin kiin wōt, I'm thinking to myself, ña ij kōḷmānḷọkjeṇ ippa make, God wants to do something for me. Irooj ekōṇaan kōṃṃane juon men ñan eō. But I'm not opening the vault. Bōtab ña jab kapeḷḷọk kōjām in. God wants to release something through me and to me, but there's something broken where I'm not fully believing him. Ekōṇaan release juon men jān ña ak ewōr juon men eo erup ilowā im ña jab lukkuun tōmake. This goes for every promise. Healing, promise of healing and miracles. Ej ilọk ñan aolep kalliṃur, kalliṃur in kemour im men in kabwilōñlōñ ko. Are you getting it? Kwōj ke meḷeḷe? So when God speaks to you to do something, Im ñe Irooj ej kōnono ñan eok bwe kwōn kōṃṃane juon men, that becomes your reality. Eñin ej men eo eṃool iṃaan mejaṃ. Not how old you are. Ejjab kōn io joñan rūttoṃ. Not your background. Ejjab kōn background eo aṃ. Not your education. Ejjab kōn jikuuḷ eo kwaar pād ie. What's going to bring it to pass Ta eo enaaj bōk jikin, kōṃṃan bwe en bōk jikin, is being fully persuaded, ej ilo aṃ lukkuun tōmak. Which is also called faith. Ilo aṃ lukkuun tōmak, eñin ej naan in tōmak. Abraham did not receive Isaac Ebream ear jab receive Aisak for any other reason kōn elōñ un ko. that he stood on God's word. Ak kōnke ear jutak ilo naan ko an Anij. He stood on the vision. Ear lo vision eo. He stood on the dream. Ear jutak ioon ettōṇak eo. And did not waver. Im ear jab eṃṃakūtkūt. And it came to pass. Im ear bōk jikin. Every promise in God's word Aolep kalliṃur ko ilo naan ko an Anij will come to pass renaaj bōk jikier if you're fully persuaded. ñe eḷap aṃ tōmak. That happens by changing your thinking. Kwaikuj in ukōt aṃ kōḷmānḷọkjeṇ. Learning the word. Kwaikuj in katak naan kein. Speaking the word. Kōnono jān naan kein an Anij. Comes by dreams. It comes by vision. Ej itok ilo ettōṇak im vision. Comes by praying. Ej itok ilo jar. And taking steps of faith. Im bōk buñtōn neen tōmak. So I prophesied houses, correct? Im ña iar kanaan kōn jikin jokwe. Do you believe that was a word from the Lord? Kwe ke tōmak ej juon naan in Anij? Go find scripture. Etal im pukot naan. Go find a scripture to back that. Tok im pukot naan ko jān naan in Anij bwe en maroñ in back up. Go read Deuteronomy 28. Riiti Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Houses that you didn't build. Vineyards that you didn't plant. Ta ko me kwaar jab kataki. Go read Deuteronomy 28, but go find scripture. Etal im pukot naan ko an Anij. And start speaking it. Im jino aṃ kōnono kaki. Start declaring it. Jino aṃ ba. Then, im kiiō, start looking for a house. Jino aṃ pukot juon eṃ. Go on some website. Go to Zillow. Etal ñan Zillow. Go drive around your community. Do anything that's a step of faith. Eñin ej juon buñtōn neen tōmak. When you find a house that you like that's for sale, get out of your van. Get out of your car. Get off your bike. I don't care what you're riding. Stand on the ground and say, God, would you release my house to me? Irooj, jouj im kōrọọl ṃwiin ṃō rainin. You do what you can do. Kwōj aikuj in kōṃṃane ta eo kwōmaroñ kōṃṃane. If your credit's all messed up, ñe ejjab eṃṃan credit eo aṃ, or you don't have any credit, ak ejjeḷọk aṃ credit, fix your credit or get credit. Kōṃṃane. Believe God. Take steps. Kwōj aikuj in bōk buñtōn neen tōmak. That's what faith is. Eñin ej tōmak. Did you get it? Kwōmeḷeḷe ke? Same is true with your physical body and healing. Ejjeḷọk oktak ilo ānbwinnim, ilo aṃ aikuj kemour. Same is true with salvation, your family. Barāinwōt lọmọọr ñan baaṃle eo aṃ. How is your uncle gonna know Wāween an naaj uncle eo aṃ naaj jeḷā that Jesus saves, delivers, and heals? Ke Jisōs ej kemour im ej lọmọọr. Unless you go. Ṃae kwō etal im ba ñan e. And you lay hands on your uncle. Im kwōnaaj door peiṃ ioon uncle eo aṃ. Or your auntie. Ak auntie eo aṃ. And you speak to him. Im kwō jino aṃ kōnono ñan er. Ilo tōmak. Are you getting this? Kwōj meḷeḷe ke ta in ij ba? Lift your hands to heaven. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Father, I pray. Irooj, ña ij jar. Release your power all across this place. Kōrọọl kajoor eo aṃ ipeḷaakin ijin, Anij. That these would walk fully persuaded. Bwe rein renaaj etetal kōn tōmak. Release the kingdom of God through your people. Release aelōñ in kiiñ eo aṃ ñan armej ro aṃ. In Jesus' name. Ilo etan Jisōs. Amen. Put your hands together for God. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Come on, put your hands together for Jesus. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ewōr jete elukkuun encourage ilo jota in? How many of us are encouraged tonight? Ij ba ewōr jete elukkuun encourage ilo jota in? I'm saying, how many of us are encouraged tonight? Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Come on, stand to your feet. Hallelujah. Ij tōmak naan eo ej ñan kōjwōj aolep. I believe the word was for us all. Naan eo ej ñan kwe im ña. The word was for you and me. Bwe jen maroñ in unlock. For us to unlock ta ko jejjab loi. The unseen realm. Hallelujah. Oh, Jesus, koṃṃool. Come on, kaṃṃoolol ijo kwōj pād ilo ad jutak. Come on, give thanks to the Lord. O Irooj, koṃṃool, koṃṃool kōn naan in. Koṃṃool kōn ke kwōj kakeememej kōm. Koṃṃool. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok. Ready? If you're married Ñe kwe ri ṃōrā and desiring to have children, im kwō kōṇaan bwe en wōr nejiṃ, come to the front. Itok ñan ijin ṃaan kiiō. Itok ñan ijin ṃaan, kiin kiin wōt. Ñe kwe ri ṃōrā im kwō kōṇaan bwe en wōr nejiṃ. On the left side. Itok ñan side eo. Ṃōn. Ṃakūt tok, ṃakūt tok, ṃakūt tok. Ajер, jej aikuj ajер, jej aikuj ajер. Ajер. Rikaki ro ṃōtta, jouj im jipañ ilo ajер. Tikōn ro ṃōtta. Oh, my God. My God. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Right now, by faith, release a blessing of children upon these couples, I pray, in Jesus' name. Lift your hands. Come on, lelōñḷọk peiṃ. As you do, God's power comes on you. Kiin kiin wōt kwōj pojak in eñjake kajoor an Anij itok ioṃ. You are barren no more. Ejako, ejeṃḷọk. Right now, kiiō, I speak to these. Ña ij kōnono ñan eok. In the name of Jesus. Ilo etan Jisōs. And pray, release. Im jar kōn release. Children. Ajri. In Jesus' name. Ilo etan Jisōs. Release. Release. Children. Ajri. In the name. Ilo etan Jisōs. Jesus. That's it. Put your hand, ladies, put your hand on your belly. Kōrā ro, door peiṃ ilo lọjieṃ. Three, two, do it. Give him a baby. Give him a baby, God. Put your hand on her belly. Right now. All sorrow, sadness lift. You'll get pregnant and you'll carry full term. You guys married? Yeah. That's it. Three, two, give her a baby. Give her and her husband a child. If he made the earth Ñe ear kōṃanṃan laḷ and everything in it im aolep men ko otemjej ilowaan in 6 days, ilo jiljino raan, it's no problem ejjeḷọk problem healing you, an kemour eok. And doing a miracle for you. Im kōṃṃan men in bwilōñ ko ñan eok. In less than 30 seconds. Ilo 30 jekōn. That's it, son. You tell him, say, "Lord, give us a child." Tell him. With your own mouth, say, "Lord, give us a child." Yes. Fire. Healed and whole. Did we pray for everybody? If you have an incurable disease, you know what that is? That's a disease they say can't be cured. Of course, in Scripture, there's no such thing. Ñe ewōr juon nañin me taktō raar ba ñan eok im ba ejjeḷọk unokan. Raise your hand. Lelōñḷọk peim. Naan kein an Anij. Come, come here. Naan kein an Anij, men in ejjab exist. Come here. Aolep men Irooj emaroñ uñūri. Father, in Jesus' name, nothing's too hard for you. Lord, cause nerve endings to come together. We see he needs healing down his left side. In Jesus' name, we pray. In Jesus' name, all disease will go and leave his body. You're the healer, you're the healer, you're the healer. You sent forth your word. You healed my diseases. You're the healer, you're the healer, you're the healer. You sent forth your word. You healed my disease. Yes, you're the healer, you're the healer, you're the healer, you're the healer. Touch his mind, touch his body, do a miracle. Do multiple miracles right now. In the name of Jesus. Walk with me. Walk with me. Etetal ippa, etetal ippa, etetal ippa. Come on, armej ro an Anij, jar ijo kwōj pād ie. Jar ijo kwōj pād ie. In the name of Jesus, healing now. Wow. Power. Who else? You need healing? Ebar ke ewōr ej aikuj kemour? Come. You want healing? Kwōkōṇaan kemour? Loose the working of miracles now. Irooj ej letok men in kabwilōñlōñ ñan eok kiiō. For your throne. Release your power. All the elders cast their crowns before the Lamb of God. Be healed. Be healed. Power. Kajoor. The Lord's healing Irooj ej kemour people with hearing problems. Ro im rej aikuj kemour ilo lọjilñier. Ears are opening right now. If you need healing Kwōj roñḷọk in your hearing, ñe kwōj aikuj kemour an Anij ñan lọjilñiṃ, put your hand over your ear. Likūt peiṃ ilo lọjilñiṃ kiiō. In the name of Jesus, loose the working of miracles now. You're worthy, you're worthy, Lord. You're worthy of it all. Power right now. Power right now. For from you are all things, Miracle. And to you are all things. You deserve the glory. More, more of your power, more of your presence. You are worthy. 'Cause you are worthy of it all. People being healed all across the place. You are worthy of it all. People being healed online. For from you are all things, and to you are all things. In the name of Jesus. You deserve the glory. Oh, you are worthy. Ear open. You are worthy. You are worthy. across your You deserve the glory. There's a youth revival. There's a youth revival that's headed this way. Ewōr juon revival an youth ej pojak in bōk jikin. The power of God on this next generation Kajoor eo an Anij ej wōtlōk ioon epepen in. is real. Eṃool. And the Lord says, I'm gonna use you as a mouthpiece. Im Irooj ej ba ña ij kōjerbal eok. I'm gonna use you as an evangelist. Ña ij kōjerbal eok bwe kwōn evangelize. When you go to school, Kwōnaaj ilān jikuuḷ. Don't behave any different than you do in church. Lale kwaar oktak jān aṃ pād ilo kabuñ. You behave the same way. You'll have a bunch of people that'll hate you, but that's already true. Elōñ armej renaaj dik eok. Bōtab, eṃōj an wōr, eṃōj aer dik eok kiiō. God is going to draw people in to this house, into your youth group, into the young adults. Irooj enaaj bōktok elōñ ñan I see power coming upon. Ij lo kajoor ej itok. And when I was preaching, I saw God's power on many of you that are standing here right now. Lift your hands to heaven. Im ke ña iar kōnono, iar lo kajoor an Anij. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Fire! That's it. Fire! Receive! Receive right now! Receive right now! Receive! That's it! Woo! That's it! Receive! Fire! Receive! In the name of Jesus! In the name of Jesus! In the name! Fire! You're worthy! You are worthy of it all. There's some things you understand, you can perfect, right? For from you are all things in your heart that and to you are all things. You deserve the glory. Oh, singing, you are worthy, Lord. You are worthy of it all. Oh, you are worthy, you are worthy. You are worthy of it all. Oh, for from you, Lord. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Just your voices. Just your voice. Just your voices. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Sing it again. You are worthy. You are worthy of it all. Yes. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. The Lord would say unto you this night, Naan in. The Lord would say unto you this night, Irooj ej ba ñan eok jọteen in. I've placed you Eṃōj aō door eok in this generation ilo epepen in to do exploits, bwe kwōn kōṃṃane men ko reoktak, to see great things happen. bwe kwōn lo men ko reṃṃan bōk jikier. I am not a man that I should lie, says the Lord. Ij ba ñan eok naan in, Irooj ej ba. I am no respecter of persons. Ña ij jab kautiej elōñ. And what I do for one, Ta eo ña ij kōṃṃane ñan juon, I will do for another. ña ij kōṃṃane ñan aolep. If you will believe me, Ñe kwōnaaj tōmak eō, you will see wonders. Im kwōnaaj loe far beyond men in bwilōñ ko, material blessings. Eḷapḷọk jān ta ko me kwōj lo ilo kanniōk. You will see the kingdom of God. Kwōnaaj lo aelōñ in Anij. The one who is not born again cannot see the kingdom of God. Eo im ejjañin bar ḷotak ejjab maroñ in lo aelōñ in Anij. Because you remain Kōnke kwōj pād in the kingdom of darkness. ilo aelōñ in marok. The kingdom of darkness is not for you Aelōñ in marok ejjab aṃ, ejjab jikiṃ. or your children. Ejjab jikin ro nejiṃ. God's plan for you Pepe eo an Anij ñan eok is peace, ej aenōṃṃan, joy, lañlōñ, hope, kōjatdikdik, strength, kajoor, healing, kemour, deliverance. Rōḷọk. Provision. Kake. The blessing of God. Jeraaṃṃan an Anij. That's God's plan. Eñin ej pepe eo an. But you have to take it. Ak kwōj aikuj in bōke. He gives us the promises. Ej letok ñan kōjro aolep kalliṃur. But you have to possess them. Bōtab kwōj aikuj in bōke. The promises are in the Word. Kalliṃur ko rej pād ilo naan kein. You have to take them. Kwōj aikuj in bōki. You have to make it yours. Kwōj aikuj in kōṃṃan bwe ren aṃ. You have to think it. Kwōj aikuj in kōḷmānḷọkjeṇ kake. You have to speak it. Kwōj aikuj in kōnono kake. And you have to move in the direction He tells you to move. Im kwōj aikuj in eṃṃakūt ilo ia eo ej ba kwōn ilọk ie ḷọk. And then everything you see and hear Im aolep men ko kwōj lo im roñ can come to pass for you. Renaaj bōk jikin ñan mour ṇe aṃ. Just like Abraham. Āinwōt kar Abraham. Just like Moses. Āinwōt kar Moses. Just like Joshua. Āinwōt kar Joshua. Just like Dr. Morocco. Āinwōt kar Doctor Morocco. Just like Pastor Imakita. Āinwōt Pastor Tajen Imakita. And even more. Im eḷapḷọk. Who knows? Wōn ejeḷā? Shake free of the mindset Kwōj aikuj in rōḷọk jān kōḷmānḷọkjeṇ eo. that you just come from the Marshall Islands. Kōḷmānḷọkjeṇ in ba kwōj tok jān bok im ṇa. Or you come from a long line of people that don't know God. Kwōj tok jān family ko me rejaje Anij. Abraham's parents were pagans. Jinen im jemān Abraham kar ri pagan. They were idol makers. Kar raar kabuñ ñan ekjab. My relatives were also idol makers. Barāinwōt ro nukū kar raar kabuñ ñan ekjab. It does not matter. Jekdọọn ta. What matters is the blood. Ta eo aorōk in ej bōtōktōk eo. What matters is being translated out of darkness Ta eo aorōk in ej men eo ej tok jān marok ñan aelōñ in lañ. Some of you live like this. You got one foot in darkness. You got Ewōr jet iaami ej mour rot in, juon ne ilo marok im juon ne ilo aelōñ in kiiñ eo. Torture. Ej kọkkure eok make. So you got one little foot in sin. O, juon ne ilo jerọwiwi. And then you're trying to serve God. That's Im kwōj kajjioñ jerbal ñan Anij. You get nothing. Ejjeḷọk men enaaj bōk jikin. No breakthrough. Ejjeḷọk breakthrough. Whatever does come to pass Ta eo me enaaj bōk jikin is God's love ej iọkwe eo an Anij. trying to convince you Eo ej kajjioñ bwe kwōn tōmak. to come all the way into this side. Bwe kwōn tak ñan side eo. Don't live beneath Kwōn jab mour iuṃwin your blood-bought right. maroñ ko aṃ. Don't live in a place of brokenness. Don't stay there. Kwōn jab pād wōt ilo aṃ rup. See, you don't understand what my father did to me. You don't understand. Kwōj jab meḷeḷe ta eo ḷaḷḷap eo jema ear kōṃṃane. What my mother did to me. Ta eo jinō ear kōṃṃane. You don't understand. No, I don't, but I, kwōj jab meḷeḷe rikaki. I understand the blood. Ij jab meḷeḷe, ak ij meḷeḷe kōn bōtōktōk eo. It's the blood of Jesus. Ej bōtōktōk eo an Jisōs. It's the blood of Jesus that takes away Eo ej bōk all stain, aolep metak, all memories, aolep kōḷmānḷọkjeṇ, that heals the broken places on the inside of you. Ta ko me rej rup ilo mour eo aṃ. Don't just go to church. Kwōn jab etal wōt im jar. Be the church. Kwōj aikuj in erom ṃōn jar eo. Live a transformed life. Kwōj aikuj in ukōt mour eo aṃ im mour kake. Religion is lame. Religion ej juon men eo ejjab eṃṃan. It's lame. Kakabuñbuñ ej juon men eo ejjab eṃṃan. So what? Go to church. Eṃōj ta, kwōj aikuj ilọk im jar. Sit here for 2 hours and 15 minutes. Jijet iuṃwin 2 awa im 15 minit. And go back home and fight and have strife and Im bar rọọl im akwāāl ippān kōrā eo aḷ eo ippaṃ. Is that good? That's not good. That's lame. Ejjab eṃṃan, ejjab juon men eṃṃan. You can be changed. Kwōmaroñ oktak. And then you begin to change your home. Im kwō jino aṃ ukōt kapijuknen aṃ. And you begin to change your community. Jino aṃ ukōt community aṃ. And you change your school. Jino ukōt jikuuḷ aṃ. Be fully persuaded. Kwōj aikuj in tōmak. All of your extensions can double in size. Aolepen extension kein ami remaroñ double ilo If people will get a hold of the promises. Ro renaaj jino aer own office. Every head bowed, every eye closed. Aolep men kilōk, aolep bar jillọk. You want to receive Jesus for the first time. Ke kwōkōṇaan receive Jisōs ilo mour eo aṃ. Or you need to recommit your life to the Lord. Ak kwōkōṇaan bar jeorḷọk aṃ bōd. Online. Ilo online. In the Marshall Islands. Ilo Marshall. Wherever you are. Jekdọọn ia eo kwōj pād ie. If that's you, ñe kwe in, slip your hand up. Lelōñḷọk peiṃ. You want to get right with God first time? God bless you, sweetheart. That's okay. Kwōkōṇaan. Amen. Amen. Good. Kōṇaan mour ñan Jisōs. Children can receive Jesus too. Lelōñḷọk peiṃ. Raise your hand high if you want to give your life to Christ. All right, God bless you. Thank you. Want to recommit? Lift your hand high. Lelōñḷọk peiṃ. He hung on a cross naked. You can lift your hand. Ear ettoto ioon debwāāl. He was totally, totally ashamed for you. It's okay to lift your hand. Ear bōk aolep jook. God bless you, God bless you, God bless you. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Pray with me right out loud. Jar ippa. Say, "Dear Heavenly Father, Ba Irooj Jema ilañ. Thank you for sending your son Jesus." Koṃṃool kōn aṃ jilkintok Nejūṃ Jisōs. Go ahead, repeat that. Kwōj aikuj in repeat e. Āliji. Say, "Thank you for the blood. Koṃṃool kōn bōtōktōk eo. Forgive me my sin. Joḷọk aō bōd. Come into my heart. Itok ñan mour in aō. Be my Lord and Savior. Kwōj aō Irooj im Ri-lọmọọr. Make me new. Kōṃṃan bwe in kāāl. I believe you rose again from the grave. Ña tōmak bwe kwaar jerkakpeje jān mej. And I thank you Im ña ij kaṃṃoolol eok for loving me kōn aṃ iọkwe eō and hearing my prayer. im eọroñ aō jar. Amen. Amen. Holy Spirit, fill and touch these. In Jesus' name. Amen. Pastor. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Yes, give a clap offering to Jesus. Kwōjeḷā ñe kwaar jar jar in im eṃōj aṃ itok ñan Jisōs, bōjrak wōj ilo Next Step table. If you prayed that prayer and you made a commitment in your life, you've accepted Jesus, just stop by the Next Step table and we'll give you the next steps. Amen. Hallelujah. Kajjitōk bwe aolep ren jijet. You may take a seat. Jota in. Tonight, jej itok bwe jen bōk juon offering. We're here to pick up an offering. Ewōr jete eḷap an encourage? Who was very encouraged tonight? Ij ba ewōr jete elukkuun encourage? I'm saying, who was very encouraged tonight? Wow. Naan eo ej ñan kwe im ña. The word was for you and me. Im jota in. And tonight, jenaaj bōk juon offering. We're gonna take up an offering. Ñan rūkaki in jemed. To our pastors here. Ejjab ñan jerbal eo ej kōṃṃane. Not for the ministry they do, a ej ñan e. But it's for them. Amen. Im kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. If you need an envelope, ña ij encourage eok. Raise your hand where you're at. Kwōj itok jān kajjojo extension. Eḷap arro jeraaṃṃan. We're very blessed. Bwe kōjro maroñ in roñjake juon naan eo ej ñan kwe im ña. We can hear a word that's for you and me. Hallelujah. Come on, ajri ro. Letok envelope ilo jota in. Elōñ pā rej kajutak. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God. Woo. Jej ri-jeraaṃṃan. Jej ri-jeraaṃṃan. Ña ijaje wāween aṃ kalimjek ta eo kwaar roñjake rainin. Ak bwe en allọk ta ko me jejjab loi. Eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God. Kwōj pād ilo online, kwō kōṇaan leḷọk, text ilo nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ. Text to give im Pay. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kajoor in jeorḷọk bōd ear kōṃṃan. Ear wiaik jeṃḷọk eṃṃan. Kōjepelḷọk rekōnuknuk eo im ri-aelōñ ko Kajoor in jeorḷọk bōd ear kōṃṃan ioon debwāāl. Ear wiaik jeṃḷọk eṃṃan. Kōjepelḷọk rekōnuknuk eo im ri-aelōñ ko ilo debwāāl. Itok ñan e. O itok ñan e im buñ iṃaan debwāāl eo. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Jesus Christ is the Itok ñan e, itok ñan e im buñ iṃaan ebwāāl eo. Jesus Christ is the Itok ñan e, itok ñan e im buñ iṃaan ebwāāl eo. Jesus Christ is the Koṃṃool Jesus. Jesus Christ is the. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm im kōmin mour kake ilo wiik in. Bwe kōmin loe an kōjām peḷḷọk.